Merhaba, ben Kıvanç Tatlıtuğ. Bugün Işıltılar'da Tahire Demircan'la birlikteyiz. Halen üniversitede, Kültür Üniversitesi'nde Evet, öğrencisiniz. evet. Kültür Üniversitesi Kaçıncı 3. sınıf. sınıftasınız? 3. Üçüncü 3. sınıf. 4 senede bitiyor. Ya Tiyatro 4 sene eğitimi, demeyelim ama drama biraz... eğitimi alıyorsunuz yani, oyunculuk. Evet, evet. Hı Oyunculuk, hı. evet. İletişim Tasarım Sinema Oyunculuğu Ne bölümündeyim. kadar iyi. Bir sene dondurmak zorunda kaldım okulu. Hı O hı. da benim bir önceki projemde Menekşe ile Halil'i çekerken yine Ay Yapım'la çekiyorduk. Ama o çok sokak hikayesiydi. Yani böyle kapalı bir mekanda oturup da bir hafta boyunca kapalı bir mekanda çekmiyorduk. Sürekli dışarıda adam oraya koşturuyordu, buraya koşturuyordu. İşte silahlar, arabalar, böyle action bütün sahneler. Okula gitmeye vakit yoktu. Ben okulu dondurdum bir sene o dönem. Uçaklara olan merakınızdan bahsediyorduk. Hı hı. Küçük yaşta uçaklarla herhalde seyahat ederken falan alakalandınız. Pilot olmayı düşünmüşsünüz. Vallahi istiyordum yani bu şeyle başladı. Top Gun. Evet, Top Gun. çok güzel bir filmdi. O Ben bir- de aslında soracaktım. Sevdiğiniz, en çok sevdiğiniz artistler, filmler falan diye. Top Gun bir numara herhalde. Yani Top Gun tabii o çocukluğumuzun vermiş olduğu o coşku, heyecanla beraber o filmi seyreden herkes eminim ki ya pilot olmak istiyordur ya orada işte kamikaze yapıp it dalaşı yapmak istiyordur uçaklarla. Ya çok heyecan verici bir şey. Görüntüleri o dönemin şartlarına, o zamanın şartlarına göre müzikler, yani müzik yani. e, Şimdi tekrar hatırladım o zamana gittim. Evet, Harika, çok güzel harika. müziği. Evet. Hala Ben tekrar istemiştim. tekrar, evet, insan tekrar tekrar seyrediyor o filmi. Ben sayısını hatırlamıyorum kaç defa seyrettiğimi. Ama herhalde onu geçmiştir. Mutlaka geçmiştir. Ben denizi çok seviyorum. Benim denizle ilgili yani o kadar maceram var ki ya. Vücudum yara bere içindedir denizden dolayı. Denize Evet. giriyorum. Her tarafımda kestane parçaları var. Deniz kestanesi. Dalmaya da meraklıymışsınız. Ben tabii hem serbest dalıyorum, tüpsüz dalıyorum hem tüple dalıyorum. Başınızdan geçen böyle bize paylaşacağınız enteresan bir deniz vakası. Yani Komik, acı olmasın, komik. komik. Ya balık tutarken hep başımızdan geçiyor bunlar. Hı hı. Balık işte çok ciddi şeyler vardır. Ee, Çarpan diye bir balık var. Deli Evet. çarpan. Biz onları yakalarız genelde. Onun çorbası çok güzel oluyor. Nasıl yakalıyorsunuz? Yani adı üstünde deli çarpan. Ya ama şimdi onu ben bilmiyordum, ben deli çarpan olduğunu. Şimdi hikayenin başına döneceğim. Balıklarla ilgili çok bilgi sahibi değilim ama hani çok hevesliyim. Balık tutmak istiyorum. İşte kamışım var. Ondan sonra işte el oltam var. Bütün aparatlarım var ama nasıl balık tutulacağını bilmiyoruz. Ben kim ne atıyorsa işte ona göre kancası, ekmeği, yok işte karidesi, bir parça yemeği sallıyoruz. Bunlardan bir tanesi geldi. Nasıl bir balık? Diğerlerinizden çok farklı mı yani? Ya böyle Şekli? lekeli bir balık, böyle koyu renkli. Aşağı yukarı böyle yeşilli kahverengili. Enteresan bir şey. Çok yumuşak bir derisi var. Ama şurada sırtında yüzgeci var. Fakat Vatoslar mı? hayır, Vatos mu? normal. Onlar hani böyle acayip mi? Vatos. Yok, normal. Hı hı. İşte ne diyeyim ben size? Yani çinekopu andırıyor. İşte levreyi andırıyor. Biraz daha ufağı ama o size'da, yani böyle yassı Evet. değil. Hı hı. Şimdi ben fark etmemişim. Adamlar balığı yakalarken eldiven takıyorlar da çıkartıyorlar şeyden. Çünkü o yüzgeçlerin arasında bir tane tek bir dikeni var. Şöyle çırpındığı zaman mutlaka o eline batıyor. Of, Bütün gün boyunca mahvolursun. artık acıdan horon mu tepersin, çifte telli mi oynarsın, ne yaparsan yap. Öyle bir acı ben hayatımda görmedim. Çok pis bir şey. Yani o kimsenin başına vermesin. Bütün gün boyunca kaşımaktan elim Mahvoldum. yırtılıyordu yani. İşte arkadaşlarım da bana söylememişler bunu. Eldiven takman gerekiyor diye. Sonra biz balığı yakaladım dedim. Bak görüyor musun, kocaman bir şey yakaladım falan. Allah dedik, işte elimize bir şey battı. Abi dedim, bu onlar yerlere yatmışlar, kah kah Ha, kah gülüyor. gülüyor. Siz orada acı. Bir 5 dakika sonra başlayacak acı bilmem ne. Ay. Akşama kadar sürdü. Artık neler sürmemiştik ki yani. Çocuklar çok gülmüştük ama. Bir taraftan çok acıyor, bir taraftan çok gülüyoruz. Bunlardan bir tanesi. Sonra şeyi çok seviyorum, deniz kestanesi. Hmm. Deniz kestanesi
Böyle Çok tehlikeli deniz kestaneleri, bastığınız an apı yuttunuz. deniz kesti bastığınız zaman tabii öyle de, ama işte eldivenler, bu sefer artık tecrübeli olduk. Eldiven kullanmaya başladık. Deniz kestanesi hafif böyle kırmızıya kaçan rengi var olanlar. Onlar yumurta bırakıyorlar kendi içlerine ve işte kestaneyi çıkartıp içindeki yumurtayı biraz zeytinyağı ve limonla, yani müthiş, son derece fresh bir sushi gibi. Ay çok güzel. Yani İlk işte defa dağda, duyuyorum. bayırda aç kaldığınız zaman hayatta kalmanın çok güzel bir yöntemi. İnanılmaz da proteinli. Çok da Onlar. lezzetli. Sürekli onlardan yerdik biz yazlıkta. Yakalardık, yerdik. Dalışlarda da çok dikkatli olmak lazım, biliyorsunuz bu vurgun olayı var bilmem ne. Yani çok Dalışlarda tabii dikkatli olmak lazım. Bir de şöyle bir durum var. Ben Simas'tan ve PADİ'den hem Simas hem PADİ'den eğitimi aldım. Fakat ikinci yıldız için şu an çalışmalarımız sürüyor. Ama yazdan yaza tabii çalışabiliyorum. Şimdi kışın kurs alamadığımız için bu yaz ikinci yıldıza geçiş kurslarına başladık. Onu da tamamladıktan sonra zaten serbest alıyorum. Serbestte bayağı bir derine dalıyorum hem de. Çok benim için çok önemli bir meditasyon. Bir de genç kızların merak ettiği diğer yönler var mesela. Nelerden hoşlanırsınız, ne yemeği seversiniz, ne renkleri seversiniz. Galatasaraylı olduğunuzu biliyorum ama. Galatasaray, başka takım yok. Tabii. Ben de Galatasaraylıyım. Çok güzel. Ama renkler olarak mesela ne rengi seversiniz, ne yemeği seversiniz, meraklı hanımlara duyuralım. Sarı ve kırmızı rengi kıyafette çok tercih etmiyorum aslında. Giyimde çok tercih etmiyorum. Evet. Ama çok beğendiğim bir renk, işte kendi takımımın üstünde aslan gibi duruyor zaten. Onun dışında mesela lacivert, siyahı ve beyazı çok tercih ediyorum. Ama siyah, beyaz, lacivert ve toprak renkleri benim en çok tercih etmiş olduğum renkler. Ama bunların içinde en çok neyi tercih ediyorsun derseniz siyahla toprak. En beğendiğiniz aktörler, Hı hı. en beğendiğiniz film Top Gun, onu öğrendik. Tom Cruise herhalde işin içinde. En beğendiğim film, çocukken en beğendiğim film oydu. Tabii o çocuk, Son zamanlarda özellikle. ya son No zamanlarda Way Out'u gördünüz mü? No Way Out, Kevin Costner. No Way Eski bir Out'u film. seyretmiştim zannedersem ama Evet. uzun zaman oldu. Eski, çok eski filmlerden. Beğendiğiniz şarkıcılar, sevdiğiniz müzik türleri. Bir kere Türklerden Teoman'ın parçaları, işte müziği, tarzı, sözleri bana çok hitap ediyor. Çok beğenerek dinliyorum kendisini. Onun dışında Avrupa'da, dünyadan söyleyeyim size. Bir kere Madonna'yı çok, herkes gibi ben de çok seviyorum. Dinlemeyi de çok seviyorum. Ben aslında koyu bir Michael Jackson hayranıyım. Toprağı bol olsun maalesef. Kötü oldu. Yani Evet, nasıl Madonna kötü hissettiğimi benzer. anlatamam. Bütün milyonlar gibi Evet. aniden göçtü gitti. Dünyada kim kaldı başka? Yani çok Güzel çok şeylerden bahsedeyim yine. Pozitif. Evet, siz de pozitifsiniz. Ben farkındayım. Sizin sevgi kavramınız tamamen bunun üzerine kurulu. Benim sevgi kavramım dokunmak üzerine kurulu öncelikle. Ben dokunmaktan hoşlanan bir adamım. Yani sevdiğim insanlarla temas halinde olayım. Annem, babam, dostlarım, Bir de çevremdeki insanlar, temas halinde olayım, sevdiğimi dile getireyim. ben mesela bu konuda da bir şey okurken çok şaşırmıştım. Öpmekten ziyade insanlara sarılmanız adrenalini yükseltiyormuş. Çok iyi geliyormuş. Bütün sevdiklerinize sarılıp ve bayağı böyle sarılacakmışsınız. Hug etmek diyorlar ya. Öyle mi? Evet, hug edecekmişsiniz. Herkese böyle kolların arasına böyle sıkıca sarıldığınız zaman müthiş iyi geliyormuş iki tarafa da. Bunu diyorlar, annenizi, babanızı, kardeşinizi, bütün sevdiklerinizi yapın. Hakikaten ben yapıyorum. Hakikaten çok iyi, size de tavsiye ederim. Ben de yapıyorum. Yapmayanlara tavsiye ediyoruz buradan. Kesinlikle. Evet. Ben de yapıyorum. Çok yapan bir adamım. Ya ama tabii dışarıdan bakıldığı zaman bir de benim hakkımda şöyle bir analiz de yapılıyor. Hani sen ne kadar soğuk bir insansın. Dışarıdan çok soğuk yapıya sahipsin. Biz sarışınlara mı acaba öyle diyorlar? Bana da bir zamanlar öyle diyor. Donuk mu duruyoruz Yani acaba? olabiliyor. Evet. Ben de çok duydum bunları. Evet. İşte niye az gülüyorsun? İşte mesela
Demin sizin söylediğiniz Evet ama gibi. size Aslında çok bakacak yakışıyor olursanız gülümsemek. Evet. ben hani iletişim kurmaya başladıktan sonra kendimi Daha rahat açabilen bir hissediyorsun. adamım. Evet, Ama evet. iletişim kuramıyorsam veya yeni bir ortama girdiysem Bir şöyle bir duruyorsunuz. evet ya dizlerimin bağı çözülüyor. Aşırı derecede utangaç oluyorum. Şimdi diyorlar ki o kadar ekranların önündesin sen nasıl bu kadar böyle davranabilirsin? Ya Yok, bir utanıyorum. perde çekiyor musunuz? Ben de mesela yeni tanıştığım birine böyle bir soğuk duruyorum çok. Aynı şekilde herhalde siz de öyle. Yani tanıyana kadar. Yani değil mi? mesafeliyim ve ürkebiliyorum yani kolay bir şekilde. Onda da Evet, haklısınız. ürkebiliyorum tabii. ama Hele şimdi bundan sonra artık bir şöhret olduğunuz için de iyice böyle bir başta insan kendini sıkıyordur herhalde. yani aslında şöhret hani şöhret olduk. Ekranlara çıktım. O oldu, bu oldu. Bir takım şeyler yaptık. Benim için bir şey değişmedi. Ben önceden de yine ürkerek yaklaşırdım. Yine sevdiklerime son derece açık bir adamdım. Şimdi de öyleyim. Aradaki tek fark yani evdeki televizyon kutusundan benim yapmış olduklarımı insanların seyretmesidir. Başka hiçbir farkı yok. Çekim arasında bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Çok keyif aldım sizlerle bir arada olmaktan, röportaj yapmaktan. Ben teşekkür ediyorum.